tamni bagai treatment khaijingmaya tabuk nogo pok pok kalai tongnani nangkha je sini manai sanjana deborma Mumbai thangman yagulo bunai rang kri sukje ni bagi tesenok kipilma phaikya jotono saimano ba nogunya tongo haipano tangi oro kebo help khaine digi thaya jengnu kha kobangma borong help khaikya haipano osigrang kobang kaliya ba osigrang kobang maliya ni bagi botte bok kaham kai najigi phaimanliya norok nukhana uskango buni bosongni hinai angore ignore khanya thangmaya khoroksa sherai wanjuk nugmangkhana bini busigrang kakha ba koijon content creator basakha koijon borok actor ni actress ni kisa misa tongnai je Wansarok ni busuk basawi bon help khalekya takbai kuti moto rang plus angkha nei oro sung khnai mangka ba se rang kaikan khnai mangka omo simia te kobangma MDC neta peta MLA jottono tabukok sakanga sing sin oro ni je chief minister bo phondo se help khajak omono blekhnyo wansuk thai tamni gesing khoroksa pano nugya ba khoroksa khorongni asung nugo osuk basalai manugya bini bagai je tabuk neta peta MDC manai rok babon help khaniro osuk sung nuglia ba nugnani klailia omono sungbo mohai online je rohai to rohai pe bikha je online ti ni rang je rohnai ba je help khanyai rohonyo akoi kisha asuk bangya treatment khajak phakya phatar hastewo thangai ba full khajak manlia full check up khajak malia hangkai sing tabuk online charamba offline tabuk sing market bazar tamni lama samao oro borok khaikinya thangai nuna sunthum kangkai ba rang thumlai kya hangkai bonotep gobang rang mesing subai mano ba help khai mano omono tamngai tongbai saimia ba content creator gobangman tongosin Tripurasarok bo sing nugo onyo jaga promotion khai tongmani onyo jaga samung khai tongman omaro khaijimise nugo pia bini bagai je tabu nung osuk wanchung nai nang omno osuk gedungma jorang thangka taksuk photo bini shori oma haike ongkai blekhinyo wan ma sisano omo sungbo bongni borok haikai jotono palkhai basa hoinadi oro musulman hinliya tamni hindu hinliya kun dhram kri kaisa sung borok ni hisabai ba sung borok wanchugi nin dhram saram kun oro religion hone kisikri sung borok no oro wanchugi je help khaine rong no buskin nokna oro koijon borok help khaikya gobang mano tabuni ni kuti rang kana khai omo nung thungi tongmada nainedi chikon chatin Tripurao oro watching Tripurasarok baksa ba sung nuya thangi help khaimani bongni je borok no bisik thangi help khaikya imo haikinyo sung nainedi koijon content creator tong okong kok sajak tingo jottono palkhe basawoi batam content creator simda hedi bana nangta borok munchung kai content creator nangya omo nung no thangi nung musung khangkai ba ama hage thangai help khaimano hunjani wansungma tingkai omona khayo jotono palkhe basalai thung jotono bini bagai nailaitu help khalaithu tamninge mo hage tongi ingya naji sung buni bo sun borong no kai buske mo hage nugui tong belai lasmung sung saksangno ungnani nangu pa mo hai ungmarong no sung nugui taksuk phonto mo hage kunu subai mayangkai omon sanamo sungo sung tochini tawuk Tripurasar netarong to osuk help khaimani nuglia do borok khaya kokrei omo sung khaya pano sung sin public no hoite ba chini tabuk content creator hoite ni offline content creator simia gobang borong oro tesibon subai mango help khaimango sung borong simi asai tongnaya ba je MDC tangni neta peta MLA hoite sung borong simi asai tongnaya tamni ke mano grijora jespan hongi mano problem hongi mano omno to sung asu force khanya ko ya mo haike ready ai ingdi nei hedeba sung amo sang no tabuk sung sakbai thangna mo haike nung wanchugi akoini khamosung tongkha angkai maike rang thumi akoi rikhangai sung bisik somoi nangya badadino rang kai thanai omno jotono goijo mai samungo tabuk sung phat sakai ba khanyani nangnai sung buni bosong nugui ba ekdom lasimungsi am hasing tongsiu ba lasime sijama hasing tongsiu nadi borong nikai ek sapta hayosi muske rang kai thangka chinle naini di tabuk je sanjana gedengma salangai tong taksuk phondose mo haingi tong ba khaijak mayang tong treatment osno tinin bagai video jotono no help khanya bagai koijawo ba thangi oro moni account number rogo baksa aje offline ne rokhai 10 থেকে 20 টাকা jariman chagredi